Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi la veille n Remḍan, ad heggiɣ les brioches avec la pâte à tartiner-nni i d awen-xedmeɣ. Ass-agi, ncallah, Remḍan asaɛd amerbuḥ fell-aneɣ yerkul. Ncallah kul aseggas ad t-nuẓum bxir, di lehna d ṣṣeḥḥa. Alors, ad zwireɣ, ad ddmeɣ snat tjuɣlin akka n lfarina timeqqranin, ad tent-siffeɣ. Ad zwireɣ deg waki i wakken ad yismiḍ. Ad ddmeɣ daɣen, ad t-id-smireɣ ɣer da. Ad ddmeɣ daɣen lkas-agi la yettawi 250 millilitres uyefki. Ad ixaṣ yiwen uḍar, ur yettčaččar ara. Ad t-id-xedmeɣ akka. Ad t-id-ssewweɣ. Wa t-ǧǧeɣ ad yismiḍ i wakken ad t-rnuɣ i la pâte n brioche. Atan amek i d-yeffeɣ. Atan tjuɣlin n lfarina timeqqranin. Tura ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ i wakken ad t-rnuɣ mbeɛd i urekti. Sɛiɣ daki yiwet n tejɣuḍt tameqqrant lexmira, levure de bière, yiwet n tejɣuḍt n sskeṛ. Ad s-d-rnuɣ lkas n 250 millilitres uyefki tiède. Ad yili, ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ waḥed 10 dqayeq, i wakken ad texdem yakk ccɣel-is lexmira-yagi, i wakken ad tali. Tura aql-i icuf la levure-nni. Safeɣ-d daki tlata n lkisan n lfarina. Akka kan ad ten-teččarem, waki d bu ṣṣerba. Voilà. Ternum daki, xedmeɣ daki tlata tjeɣlin n sskeṛ, nnefṣ n tejɣuḍt tamecṭuḥt n lemleḥ, tijɣuḍt n la vanille. Ad rnuɣ ad d-rẓeɣ snat tmellalin. Ad rnuɣ ad d-smireɣ la pâte-nni i d-uqmeɣ, i ssewweɣ akkenni d uyefki. Ilaq ad yili d asemmaḍ. Donc, ur ilaq ara ad txedmem asemmaḍ, yeḥma. Ad tezwirem deg-s. Deg-s d'ailleurs i zwareɣ. Ad tezwirem deg-s, ad teǧǧem ad yismiḍ. Voilà. Ad ten-rwiɣ yakk tura. Ma teffeɣ-iyi-d une pâte, ad tettminṭaḍ cwiṭ. Ilaq ad t-id-jemɛeɣ yakk tura, ad t-id-serseɣ sufella plan de travail, i wakken ad tt-rriɣ cwiṭ. Ad s-d-uqmeɣ cwiya n lfarina. Akka. Ad t-id-tezzuzrem akka. Mbeɛd ad tt-rriɣ cwiṭ. Iwakken isufar i uqmeɣ yakk ad yekcem deg wa. Timellalin, sskeṛ, kullec. Voilà. Tura ad tt-lliɣ akka. Ad s-d-rnuɣ snat n tjuɣlin n wudi. Ad txedmem ad yili yefsi d aleqqaq. Mačči yefsi, ur t-tessefsayem ara. Ad yili leqqaq. Suffɣem-t-id seg frigidaire, ad t-teskecmem yakk deg-s akka. Mbeɛd ad tkemmlem arri akkaki. Mazal azal-nsen dqayeq 3. Alma yekcem deg-s yakk wudi. Atan jemɛeɣ-tt-id yakk. Xedmeɣ ciṭṭaḥ n zzit i ifassen-iw, akken leqqaqet. Ad dehneɣ daɣen aḍebsi. Akka. Ad t-ǧǧeɣ daki. Ad t-ɣummeɣ alma icuf. Waḥed ssaɛa. Ama twalaḍ, yeɛni, idubli le volume. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ dahi. Attan tura tcuf. Attan tura kan. Ad s-nekkes le gaz-agi. Ad dehneɣ cwiya. Bac ad tebḍuɣ. Ad tebḍuɣ f setta texbizin. Setta les boules. Ad tent-ǧǧeɣ daɣen ad cuffent. Axaṭer à chaque fois ad teḥwiǧem la pâte, ad tt-tgezmem, ad teggem, ilaq ad ters bac ad tkemmel uggen-nni, sinon ad ken-tesseɛteb kan d aya. Voilà. Ad tent-ǧǧeɣ yakk tura ad alint, ad rsent plutôt, azal n 5 neɣ 10 dqayeq kan, 5. Atan lliɣ-d yiwet, ǧǧiɣ-tt ters, tura ad tezzim akkaki. Ttuɣ ur d-awen-nniɣ ara f lfarina-nni i uqmeɣ liwelli s uyefki. Ssewweɣ-t armi yuɣal akken yeqqur. Win akken i txeddmen deg umkan l'améliorant. Iwakken ad iɛawen lberyuc ad icuf. Ad icuf mliḥ. Atan. Beṣṣeḥ abella-yagi, ilaq ad tbellam mliḥ, neɣ ma ulac ad awen-d-yili. Mbeɛd ad tsersem di lqaɛ. Akka. Ad teddmem yiwet n ssniwa yeksan le papier, akka, cuisson, ad tsersem akkak. Voilà, kul ssniwa di tawi daki tlata. Voilà. Sent-kemmleɣ yakk i tigi. Alamma kfiɣ-tent akk, mbeɛd ad tent-ǧǧeɣ daɣen ad cuffent azal n 20 minutes. Atan rwiɣ-d daki yiwet n tmellalt, yakk cwiṭ uyefki. Ay uqmeɣ akka sufella. La cuisinière atan ceɛleɣ-as ad teḥmu. Akka, ad tent-kemmleɣ yakk, ad tent-rreɣ ad wwent. Atan tura wwant-d. Ad tent-id-kkseɣ. Mlalent daki. Voilà, muqel amek i cuffent. Daki terɣa. Atenti tmezwura. Attan tmezwarut. Muqel akken xfifit. Amzun-itent. La vidéo-yaki teffeɣ-d mliḥ. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo-yaki. Serset-iyi les commentaires ma teɛǧeb-iken. Init-iyi-d anta tamurt i deg i tellam, seg wacu i d-tettwalim. Ad ferḥeɣ mliḥ mliḥ. Voilà, atan twalam-tent amek xfifit. Tura acu ad asent-rnuɣ? Ad uqmeɣ, ad asent-uqmeɣ nappage, la gelée. Voilà, nekkseɣ wakin n spray. Ad truccemt yakk akka. Mbeɛd ad tuqmemt s upansu, ad tesselḥumt. Voilà. Mi txedmemt akka, ad as-tzuzremt. Tura daki kul wac iksa. Tzemreḍ ad tuqmeḍ lluz effilé, tzemreḍ noix de coco, tzemreḍ ǧelǧlan. Ayen txedmeḍ yelha. Ayen yesɛa deg uxxam, xdem-it. Voilà. Lhant mliḥ, mliḥ. Deg wussan, tura imi azekka d Remḍan, ad nseḥḥer yes-sent, tiberyucin amzun-itent. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb. Serset-iyi les commentaires, bien sûr. Partagez la vidéo-yaki twacult-nwen, la famille. S tezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.